Azul, akka d-tettwalim ttṣawra-kini seg Tizi Uzzu, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, yeqwa lɣaci i d-yernan, i d-yerzan akken ad d-ikin di tikli-akini. Akka tettwalim, ahat iɛedda azal acḥal i iɛeddan uqbel aya, tura i ssawḍen ar tlemmast n temdint. Akka tettwalim, aṭas n lɣaci i d-ittikin di tmesbanit-akini. Yebdan akken fukken tẓallit lǧamuɛa, ɣerqen yiberdan, teɣreq temdint n Tizi Uzzu si lɣaci ass-akini i d-yerzan akken ad d-ikin di tikli-akini, wa d-sbeggnen lɣiḍ-nsen, wa d-sbeggnen surtout lemni-nsen bac ad tbeddel teswiɛt di tmurt n Lezzayer, ad tbeddel lḥikma akka tetteddu akka ur sen-teɛǧib ara. Nnan-t-id s les banderoles, s wawal, nnan-t-id s uɛeggeḍ. Bɣan ad tbeddel, bɣan ad tbeddel, amer d lebɣi ad tbeddel s talwit, d lweqt ad tbeddel s talwit, ncallah. Akka tettwalim, nniɣ-awen, aql-aken di tlemmast n temdint, zdat ujardin i d-ttbinen wikini i d-ittikin i la manifestation-akini. Neḥbes srid akini, ad nuɣal akka gar ssaɛa d 2, ad wen-id-nawi ttṣawer la marche akini. Qqimet kan deg Kabylie News Télévision akked le site toutizi.com. Tanemmirt-nwen.